Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Woi, berhenti lo. Berhenti. Dumbrang-dambreng aja lo di kampung orang. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf kata ya bang. Bukannya saya kagak mau bersalam bang. Saya mau ngucapin abang udah nyeratus aja kayak mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tandanya lo orang Islam dulu dari atas papan. Pengen nongkrong makan di tape. Siapa ini saudara di depan? Ada pemesan laki baru nyampe. Tukang jamu angkini kenceng bang. Bang kedong dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Tolong bang bukain pintu. Enak aja lo kira gue pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk kampung sini kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala bang. Lah kudu. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Mohon begitu bang. Betul. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari besok apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang. Ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pok Nur yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Adi beserta rombongannya datang kemari. Tuh, denger kagak lu? Lantaran siapa? Pok Nur, Pak Nur. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di Murunde sono masih banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Di sini Pak Nur ada tiga. Waduh. Bang Adi, Pok Nur ada tiga, bener kagak Bang Adi? Cuman satu di sini doang. Satu. Iya. Oh, yang lagi sibuk di dapur Nur umurnya 61 tahun. Bukan itu. Oh, ketuaan. Ketuaan. Yang muda. Yang muda. Ada Nur ini nih. baru lulus SD. Ya PA. Bukan Nur itu. Nur yang mana lagi? Yang nama babenya. Ah, gua belum nanya nih. Nah, nanya. Bang Adi, nama babe dari Pok Nur siapa Bang Adi? Tuh, anak dari kenapa? Pan raja lu orangnya keker, bawa gagah segala macam. Suaranya kecil kayak burung emprit. Kenceng lagi Bang Adi. Tuh, benar. Nah, benar di sini tempatnya. Nah, masuk dong boleh nih. Enak aja masak masuk masak masuk. Lu mau ngapain? Lu dengar baik-baik. Iya. Gua datang ke sini ame Bang Adi yang gantengnya kagak berujung. Kagak kelihatan. Saking gantengnya. Saking gantengnya. Maksudnya kagak lain kagak bukan, Mau cuma ngapain? pengen nikahin Bang Adi ame Pok Nur yang cakep di dalam. Oh, lu pengen nikahin Bang Adi lu sama Pok Nur di dalam? Iya. Kalau soal nikah mah soal gampang, Bang. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Pok Nur di dalam belum berkenan kalau belum buat syarat buat dirinya. Ya, iya, betul. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue bayar segerobak emas buat maharnya. Ya gua, Bang Adi nih. Keluarga di sini lagi lah harta yang dimaksud oleh keluarga sini kuda lumping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih, rubuhin dulu Pok Nur punya palang pintu mana lagi sebelah. Rumah nggak ngojek, apa-apa kadang duduk. Palang pintunya bagaimana? Gua pengen lihat. Tahu Bel, palang pintu. Tunjukin kemaluan lu. Mau ngapain? Bang Adi pengen masuk pengen nikah sama Pok Nur. Bentar. Lah PA nih. Pengen tahu palang pintu bagaimana? Iya, gua pengen lihat. Ah, Bang, lu tahu namanya rawe, lu kudu tahu kali semana. Maksudnya? Lu pengen tahu gua jawara? Nih, gua buka dikit permainan. Coba gua pengen lihat. Musik. Taruh. Tadi enak lu juragan. Masa gua ketapang monyet? Kencengin. Ganti dong lagunya. Ganti lagunya. Sesabian. Yang mana? Yang Tebak aku. Yaudah ya musik. Oh iya benar. Ingat mantan. Bentar, mau lama mau sebentar sama gue biarin gocap. Begitu. Ada lo. Lu Bukan sembarang jurus. Jurus bukan lu punya palang pintu. Coba. Kasih tuh bang. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang palang dadanya. Apa lu kata? Palang dada. Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya Jawa, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh, Musik. udah ganti. Emang dari sononya musik. Musik. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Nah, gua kembangan dapat duit, lu tarik kagak. Cepet aja dia ingatnya ya. Ah, bener. Peot. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau boleh tambahin lagi. Yang merahan. Hei, Ah, mengapa? Iya, terserah. Ah, cuma gitu doang lo. Mau ngapain? Maju. Tanya nih ongkong gue. mana jagoannya? Lah gua ngapa lu? Oh, jadi abang. Eh lu mau tahu? Iya. Gua Oh, lu. pulang lu. Eh bang, kalau abang mau tahu, dulu rawa tempatnya angker, sekarang lo? jadi tempat pemancingan. Iya. Bang, kalau bawa jawara yang keker masa kayak orang cacingan. Cocok itu, cocok. Lawan gua yang begini. Bang, emang benar dulu nyerawe kalau tempat pemancingan. Iya. Bang, pemancingannya ada kali pasir. Betul begitu. Biar kata gua jawara gua mungutin dulu. Eh lu mah pantun pantun. Patut patut aja. Pakai mikirin duit. Eh, Udah bapak ada kang teken. urusan dapur nih. Abang pantun yang bener. Bang, emang benar dulu nyerawe sekarang tempat apa tempatnya angker dulu tempat pemancingan. Oh begitu. Pemancingannya di kali pasir. Oh, begitu. Lu kapan selesainya gua pantun? Lu pantun pantun aja biar yang lain nggak ngerti. Eh, lu minta sama. Eh, ini kita sini. Lu minta. Nah. Nah, coba lihat tuh. Nah, sini kumpulin. Sini diam. Sini kumpulin. Kumpulin. Di sini ada di sini. Gua dapat nong, gua dapat nong. Sini. Apaan? Sini kumpulin. Kenapa tapi? Lu tenang aja. Kenapa jadi barok itu ya? Jadi barok begitu ya? Nah. Kenapa? Tuh, Apaan? Ambil kalau bisa. lu ambil tuh duit di dalam kopiah tanpa megang kopiah. Nah, Kalau lu pengen Gampang. masuk. Eh, gua lama belajar. Kalau lu pengen masuk lu ambil tuh duit dalam kopiah. Eh, gua belajar jauh di Banten. Ya gua nggak takut. lu belajar Ongkosnya mahal. Kalau mana tambahin gua nggak mau. Lu cari tambahan. Lu cari. Yang punya punya Lu yang gua. tanggung jawab. Lu bisa kagak ambil? Gampang. Coba lu ambil Boleh ambil duit? tanpa megang kopiah. Tenang. gimana Bang cara? Ini. Kasih tahu. Ini gua baca mantel-mantel dulu. Nah, Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Kodok kodok kampret kampret. Mantra. Oh mantra. Ya PA. Dengerin dulu nih mantra gua. Dung dung pret, dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Siapa dapat nanti kepelet, duit keambil jangan pada kaget. nah. Hah, Gampang. Gimana? Golok lu pegang apa? Pakai tangan. Ambil duit dalam kopiah tanpa megang kopiah. Oh, begitu. Ya, tapi kan pakai golok nggak pakai tangan. Nah, iya itu duit lagi kan. Aneh Tetep ngurusin. aja itu kan pakai tangan. Aneh Kagak ngurusin. boleh pakai tangan. Ya, Bel. Lu tiup emang keong. Emang keong lu tiup. Lah PA emang lo bisa? Ngambilnya gini goblok. Ya, gua bacok sekalian. Biar lu nyolotin juga. Eh, tahu. Sekarang gue pengen tahu sama lo nih. Lo ngajakin begini gue pengen tahu. Gimana caranya? Oh, lu mau Boleh tahu? ambil duit tapi nggak boleh megang kopiah. Nah, gimana caranya tuh? Nggak boleh sentuh kopiah katanya. Kasih Nggak bisa. tahu. Awas lo, nggak bisa gue bacok lo. Ayo, nih, nih, lihat nih. Nih, nih caranya nih. Apaan nih? Udah gua sekolah sama penghulu berapa tahun? Oh belajar. Gua tenang aja masalah begini. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapain nih? Pet, siap Pet. Pet. Ya elah dulu. Gua ngagetin gua aja hilang hilang nih. Bentar. Ya, Gua nggak percaya. Mana bisa cuma gitu hilang? Ya dalam kain. Gua nggak percaya. Coba lo lihat. Masa cuma gitu doang? Kagak. Gua nggak percaya. Mana tuh? Masa bisa hilang? Oh, oh begitu. Pegang mau beak. Gua nggak percaya. Mau beak hilang. Gua nggak percaya. Lo kagak percaya? Gua megang topi. Yang megang duit siapa? Yang megang duit siapa? Iya bener ya. Hah? Ya gua dibohong. Nah. Lah gua, soleh lo sama gua. Jadi juragan pengen masuk. Iya. Ya gua mau tanya sama lo. Iya. Yang mau nikah siapa? Bang Adi. Bang Adi. Iya. Bang Adi yang mau nikah. Iya. Lu yang ribet. Bang Iya. Adi yang malam mau nyemplak, lu yang ribet. Bang Adi lawan gue. Waduh bang. Adi, Adi mana nih? Gua juga Adi namanya. Ini Adi. Kalau ini Adi gendut. Lu punya nama samaan sih lo. Lu mah Adinya Adi Teletabis. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan lu matiin. Ah. Abang jago, saya lebih jago. Mendingan kita berantem, gua akan buktiin. Oh jadi lu pengen buktiin gua? Iya. Bang, yang tadi pantun ulang lagi bang. Ini gara-gara palingan nama duit gua. Iya. Bang, emang benar dulu nyerawes kan tempat pemancingan. Pemancingannya ada kali pasir. Betul. Biar kate gua jelek kayak cacingan, tapi cewek si baik emang Tuh. Perempuan jangan dulu kasih kembang mau noh. Oh iya. Mau muntah. Terus lanjut lu apaan lu? Ah, sono gonggo. Lu kate gonggo. Apaan? Bang, buah mangga matengnya gelantungan, Maksud lu? dimakan enak rasanya. Lanjut. Bang Adi yang gantengnya nggak ketulungan, ditunggu sawerannya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh begitu. Ini hari nggak usah banyak cerita bang, kita buktiin siapa yang mati. Buat. Ini gua. Muka lu bikin gua nafsu. Ayo. Gol. Ha. Ah, Jet. Salah. Jangan tinggi. Gua ditabuk alhamdulillah. Pengen nih. Pelan aja. Tadinya nggak kayak gitu Gor, nempel doang. Oh. Tuh. Nah. Ada aja Kita berantem aja biar. Hah? Lu berkelahi. Agak kemarin gua kurang dikasih. Gua yang pintar. Tahu lu Pelan aja. Ya. Tempel aja. Ya. Bilang dong. Tempel aja. Tempel aja. Ah, apa? Enak, Mak. Ya lu enak gue ketebuk. Bukan apa-apa, Bang. Bayaran gue cap muka gue miring. Enak aja lu. Sini. Yang bener. Gimana gocek? Mata gue, mata gue. Mata gue cowok beneran nih. Apaan lu? Apaan lu tawa-tawaan aja lu. Takut lu kali pakai begitu. Tundul. Buset, gua kesundul, gua pecah bego. Ya bagus aku mau aku lagi liatin tadi kaki gua. Nah, itu tuh korbannya. Oh, jangan. Kumpul. Tajam. Gila ya, siapa yang mau yang beneran bego dah lu. Duit gak seberapa, Bok. Muka gua tapi bongek. Mana ya? Bodoh amat, punya gue sakit bego. Lu. Gua lu mah beneran lu, nyala lu. Gua dibayar pakai uang beneran. Mana jagonya? Ini dia bang. Gua nafsu lu kecilan. Oh iya. Gua nafsu sama yang gede-gede. Apa nih? Balik. Nih hari balik. Ntar malam balik. Remong gua kalau masuk. Udah kepalang tanggung gua. Emak jangan tebarin lagi, Mak. Kalau ada yang merah dikit, Mak. Ngapain lu? Ini gua mau Biar lu duit. temen kawan gua. Cari, sampai tahu gua bisa beli Minggir. mobil. Gua yang ngikutin. Nih lu kenalin nih. Nah, gua demen nih orang Sumbar nih. Adi asli tulen anak kota bambu, kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya dia nama kosago nih tangan gua baru bacot tuh bakal gagu. Lah gua. Berapa? Mancing udang. Gua kata salah. Apa mancing udang? Bener, bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Laksana ayam lo jago, gue jago mau dibuktiin sama bakal mati. Gue mau Tadi gua arah sono, bapak bilang misi ntar gua kasih buat lu gitu. Tinggal gua nyari dari besan gue dulu nih. Bentar, lagi garuk-garuk. Hah? Gua ngaduk kok. Ini kantong. Gatel. Minggir. Dulu. Terserah. Oh, jadi boleh? Iya. Bener nih. Lu serius? Serius gua mah. Jak, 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 jak. Orang gede gua ngeleng muka gua kemana tangan gua kemana? Ini leherku. Bodo amat. Eh, leherku pada nanti patah. Gua gencet. Eh, leherku patah. Ini leherku. Bodo amat. Mak, tolong, Mak. Kita tolong orang Sumedang. Iya, nah, kalau bisa nih. Hah? Nih, gua kasih. Gua kasih. Jak. Enak ya. Masuk nih. Wah, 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 mampus saya begini kalau nggak sekarang. Opo bekat kek kek kek. Opo bekat. Kalau mah pokoknya ngumpulin Bukan gua capek monyet, petak petok petak petok petak petok petak petok. Arah dia nih. Kosong, kering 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 kering. Marah. Marah. Ini marah nih. Marah. Petan PA. Belah loh. Ya, ya. Ya, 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 ya. Kerek batu. Mana goloknya? Mak, golok mana, Mak? Itu tuh kerek itu tuh. Lah. Eh, golok diketekin, Mak. Iya, jago banget. Ambil. Lah golok diketekin tuh. Tipis masih bisa nyelipin ketek, tipis. Lah PA, lah gua. Lu mau jauh-jauh dari mana? Gua nggak takut gua mah di depan ini mah. Gua habisin lo. Mel, gua matiin bininya buat lo. Jadi. Nah, gua panjang lo. Iya, jadi sih. Kasih aja. Lu ikhlas aja mati udah. Bini lu aman sama gua. Pokoknya dia. Ah, buset. Lu jangan bilang bapak-bapak empok. Biarin aja gua nggak demen melok, saya gua papusin. Gua urusanin mah di ipar nih, gua mapusin. Udah beres, gua tenang. Ya, ya. Ya. Eh, batu, batu, ayo. Ayo. Lu kayak STM lu main batu anda. Ngajak tawuran. Marah apa nih? Gini nih, tuh. Ini kan kampung siluman nih. Kampung siluman Mana dia nih. masuk nih? Tuh. Lihat tuh, tuh. Nah. Nah. Mati lu deh. Kalau bisa. Ya, coba gua matiin. Jadi. Siap, ya. Ya. Siap-siap aja. Eh, no, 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 tajam di tajam. Kaki gua. Udah jadi ini adek ipar lu PA. Mana jago-jagonya lagi? Apa Apa ya? Bang Adi udah masuk. Ah, gimana tuh? Abang jagonya. Bang, kalau nyari jago bang, ayo mundur bang. Oh begitu. Kalau abang nyari yang ganteng, ayo maju bang. Yang begini ganteng. Eh, banyak yang bucin, siapa yang nggak kenal gua? Jangan kenal. Lo denger ini bang ya. Ya. Bang mampang beli palu, Oh begitu. jangan lupa beli kue. Bang, bilangin juragan lu bang ya, nggak gampang buat mantan gua. Waduh, Bang. Mantan apaan lu? Mantan cuci piring. Matanya depak banget. Eh gulali gula Jawa mi tek tek ayam penyet ego geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Enggak mau mirip sih. Mau bayar nono lu. Lawan, Pet. Hah? Lawan. Lawan aja. Gigit aja nggak apa-apa. Apalagi? Bang kayu tong tong kayu jirme, Ya. tiga pasang dadu. Yuk tonton rame-rame nih, dua jago biar kita kan. Oh begitu. Eh bang, silaturahmi bukan cuma ada di lebaran. Kalau perlu dengan kesadaran. Menang kalah bukan ukuran yang kita jalin persaudaraan. Dari tadi udah ngomong. Kasihan pengantin. Apa kan? Wah, ini bohong. Pet. Oh, Kok tukang tepu dia. ini. Jauh amat lu kameranya di situ. Eh, hei, hei, hei. Laki-laki. Mana kameranya? Laki-laki. Ini kamera. Ucipuk nih. Ucipuk. Nih, cek, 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 cek. Nih, cek, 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 cek. Ah, ah. Lu punya golek, gua punya golek. Bang. Keluarin. Hei, cek, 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 cek. Ah. Apa, Bang? Pinggang begini. Soal masuk soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger-dengar rombongan lu bisa ngaji, coba Bang lagu sikih ente bawain. Bang, paling enak gue bikin. Apalagi kalau dicobain. Jangan katanya baca sikeh, ngaji semalam suntuk kalau dilakonin. Coba, Bang. Ah, gimana Bang? Masalah berkelahi saya udah ladenin. Masalah baca sikeh ngaji, abang juga udah dengerin. Bener, Bang. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang? Ah, cukup deh, Bang. Gua cuma mau bilang nonton lenong di pasar Jumat, makan laksi duduk bersile. Abang merombongan datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Satu lagi nih, Bang. Apa itu? Ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Masuk deh, Bang, kalau begitu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya.